Pidato Syria. Di hari sehari nanko di maso kutiko kini hari elok kutiko bayak ombak tanang angin selesai. Kok nan jauh kinilah datang, kok nan ampir kinilah tibu, kok tamu lah sapanuh rumah, kok alek lah sapanuh kampung. De adat kapalo baso banamu Syria carano. Ramu-ramu tabang malayang malayok, ka tengah-tengah banyaknya ampe puluh ampe. Indah carano bukan kapalang talatak di tengah-tengah di lingkung urang dan rape. Lorong kapado caranono. Carano ameh kasakitan tuanku guguk koto gadang di bue urang sungai tua. Jongkok nan bak tiong katabang kukunyo bak gagak kahinggo. Karangkah bungo kacubung nan ribun bungo kalikih bau kie ba mego-mego. Batilik jo pucuk rabong batutuik jedu lamak makah setahun dipanggang bugi sa musim di lingka Cino usaha tak rangek pun tidur. Konon puluh kasirianyo. Syria hudang si tampuk ari tampuknya bak kuku balam gagang bagai suasu buah diambil kati naman daun diambil kati ruan. Tibo di pulau bate barang setahun dalam gulungan usah laju bertambah hidupnya nan lain. Dicaliak ka Pinangnya. Pinang Sierra ero manih tumbuh di kida rumah gadang tingginya panjek-panjekan randahnya jangkau-jangkauan. Daun malambai ka lautan. Tibo di pulau bate barang di juluk galah tak sampai di jambu tangan malabiah. Tibo nan pandai mengambilnya jatuh sakilo kali gatuk setahun tupai memanjik indak basuh jo buahnya. Pihak kepado nan gambir. Gambir kunyang sarupo dadiah buatan putih sari lama tampangnya tarikh surambi galeh nan urang paya kubuah. Digatok pamakan Syria menyiriah sampai ka bibi mencayu sampai ka muku harago na indak taharagoi. Harago sa timbang jo nagari pamerah bibi putih-putih makanan sultan jo pamulu. Konon pulo kasadahnya. Sadah putih bak banak balang kulit pensi asa mulonyo di buat urang tapi danau dibasuh jo ayi ambun dipati jo pati santan. Dikipeh jo ambai-ambai digibiang jo tapak tangan dipalik jo dari mani bakisa kajari tunjuk membayang ke tapak tangan. Diraso jo ujung lidah manihnya tinggal di bibir kaliknya tinggal di karongkongan harago nan indak taharago sapalik 10 ameh sakadam sakati limo. Timbakau aluh ambun bajano didraci anak sultan bentang kiriman anak garagasi sahelo panjang jamunya bajamuy di bilik dalam bapantang masyak dek paneh masih dek ambun tengah malam. Tanam Syria, tanamlah udang, tanam karakok di halaman cadet Syria gatuklah pinanggi yang lah rokok pamenan tangan.
Idekan sawah di alai mujakkan sawah taruko kok banyak bana siriah di balai sakiroiko dalam carano. Induk ayam tabang batali di lurah mangko marau anaknya turun salapan. Makanlah siriah pinang kami bapepatah mangko dicabiak bayi barat mangko dimakan sampahnya wari badenjongan. Siriah salai minta dicabiak pinang sabuah minta digatok senang hati si pangkalan. Sakian sambah jo titah ambo pairian kapake angku niniak mama 100 hadirin dan datang.